Ja sam Branko Stojković. Ti si smeće. Ja sam Svjetlo. Ti si Sotona. Ja sam Slobodan. Ti si Ro. Ja sam Titonoša. Ti si Pas. Ja sam Štit. Ti si poremećaj. Ja sam Sportaš. Ti si političar. Ja sam Božja riječ. Ti si živa sramota. Ja sam Lijepa slika za vidjeti. Ti si seljačina. Jako puno sam ja knjiga pročitao. Ti si glup. Mi smo Štit. Ti si ništa. Gledajte televiziju od Branka Stojkovića na kanalu YouTube i besplatno se pretplatite. Pozdrav onima svima normalnima i poštenima. A palac dolje za one nepoštene i one koji rade štetu ovoj državi i narodu.